naman ti amin kahit kuman nga kablaawan ti pamilya Marcos iti nakapimpintas nga resulta ti napalabas nga eleksyon. Congratulations kini Apo Presidente Bongbong Marcos, Ma'am Senadora Amy Marcos, Governor Matthew Marcos, Vice Governor Cecilia Marcos, Congressman Sandro Marcos kini Congressman Angelo Marcos Barba. Alat mo tan apo rito yung gundaway nga agyaman kadigiti kakailyan mi iti ili apinili iti agleplepyasman nga interview nga suporta kada kami kini Mayor Romel Labasan. Karaman na pa yan dagiti kadwami nga nagpaidasig akas sanggunyan numampay saan apo nga nagbaling perfect iti resulta iti eleksyon ket amok nga dagitoy nga nakawartata nga kas konsehal ket mangtudto iti naanay na napintas ng serbisyo kada kayo. On our second term, we are planning to focus on agriculture. Iti pinangpaado apo iti water source tayo. Karaman na pa yun, dagiti renewable energy, dagiti pinangpaado iti trabaho, kan pinangkita kadagiti posible nagbaling nga sentro ti turismo iti ili pinili. Kabsat nakapimpintas man iti rikna, iti sumarita tata no amok amo tayo nga iti suporta dagiti kakailan tayo ket overwhelming ket mangnamnama kayo nga as your vice mayor for the second term ket agaramid to iti mayanato ng ordinansa ken resolusyon dagiti coming iti sangguniang bayan tapno kasta ket agtultuloy dagiti napindas nga programa kadagiti nakabalubal mi iti politika iti napalabas nga eleksyon. No, dagiti suggestions yo and recommendations yo, feel free to visit our office. Tapno kasta ket mapagtutungtungan tayo. Nanyaman dagiti ganwat nga kayat yung maramit kuma nda kayo iti nangaban. Nakalukat apo iti readout opisina mi nga mapagtutungtungan tayo. Kanya mga plano, kanya mga suggestions ket open apo nga umayo ibaga kada kami. Tamo yo timaray kami iti ticket na unity. And the only way to unite this town is to forget about what happened the last election and we move forward. Nakasan ko na ni Apo Bongbong Marcos, kanyaman tinagpasaran tayo, tinapalabas sa taw-tawon, kat babangon tayo muli. So to all of you, katailyak iti pinili, maraming salamat. Agyaman at lootitakkel kada kayo. Thank you.